unboxing varnish. Kira-kira worth it gak ya? Let's go, kita unboxing. Aku baru pertama kali kira-kira apa benar ini buat mencerahkan lukisan kita. Wow, dan setelah aku cari-cari lagi ternyata aku nggak tahu mereknya guys. Di sini aku cari-cari, aku putar-putar gak ada. Tunggu, apa jangan-jangan ini? Jangan-jangan itu guys. Oke guys, buat kalian yang mau lihat aku review varnishnya, lanjut part 2. Bye bye, assalamualaikum.